Bu, ba mangko ambo dibuekan dek pangurus teh talua ko. Iya kan? Karano pitaruah mambuek teh talua ko lah ado di YouTube. Supayo jan kanai sindia pangurus ko nyo buek sajo. Sabananyo nan manyuruah mambuek teh talua ko ndak ambo doh, ayam nan punyo talua ko. Ayam kalau lah sudah batalua, Pak, tu ustad nyo imbau. Sudah nyo batalua tu, "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo bisuak ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, keceknyo tu, Pak. Iko talua den lah kalua. Buek teh talua untuak ustad tu. Jan aia putiah ka aia putiah se, marapuang alang-alangnyo, cek. Kan kalua video tu, tu. Ah, sasudah tu ado berwarna merah, ya kan? Jan lupo maantak jo tunjuak tu. Namonyo subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana ilaina wa ni'matal iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Assalam, beserta seluruh Bapak pengurus yang telah menjual dirinya kepada Allah untuk meninggikan Islam, maka tanpa digaji, kita tulus dan ikhlas mengurus rumah Allah ini. Semoga bapak-bapak yang mengabdikan diri kepada Allah, baik membangun fisik masjid maupun memakmurkan masjid, dan juga mengadakan kegiatan-kegiatan yang bersifat positif, lebih-lebih untuk anak cucu kita tadi. Di mana ibarat komputer, baa mangko kancang hafalannyo anak-anak tu. CPU-nyo tu indak kumuah. Ado awak lah banyak nan mangumuahi, labiah-labiah apak nan karajo di KPU. Nah, ini bapak-bapak. Itu ndak ka bisa mahapal Al-Quran tu lah. Di dalam utak tu mangicuah sajo. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Nah, anak-anak kita tadi masih bersih. Coba bayangkan, beberapa dia, berapa hari, berapa minggu nyo mahapal Al-Quran. Lah dapek dinyo juz nan ka-30. Itu panjang-panjangnyo ayatnyo tu, Pak. Nyo surek Amma namo dek urang lamo tu. Tapi ayatnyo panjang-panjang. Jadi, kaum muslimin, kita sokong apa yang disampaikan oleh ketua masjid tadi. Andaikan ada uang yang kita infakkan setiap subuh, pandai anak cucu awak sarupo itu, bapak-bapak, berlipat ganda pahala kepada kita. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, Al-Quran nan kanyo apal sajo Pak Wali gak duo sorang. Al-Quran ko ma ameh dari Al-Quran ko lai, Pak? Cubolah Pak Wali ameh sameh kini urang. Ah, cubo Pak Wali Al-Quran ciek. Iya kan? Jauah murahnyo dari ameh. Tapi isinyo, kaum muslimin, ndak tatandiangi di apo sajo. Iya kan? Al-Quran itu, para jamaah yang terhormat, hudal linnas. Jadi, urang-urang barat, bapak-bapak, ibu-ibu, kini kan banyak masuk Islam. Caro urang barat masuk Islam tu baa, Pak? Iya kan? Mereka pelajari Al-Quran dulu. Karena sudah mereka coba, tatumbuak galah ka batu, tasorong bajak ka napa, patah tungkek basilakan, ado sesuatu problem dalam hidupnya. Diujinya untuk mencari jalan keluar dengan ini, dengan itu, ndak ado yang berhasil. Tapi kemudian dia pelajari Al-Quran. Akhirnya, apo nan kusuik tu salasai di Al-Quran. Kusuik banang, cari ujuang jo pangka. Kusuik kapak, salasai jo sayok. Kusuik sayok, salasai jo jangkie. Lai ka namuah kusuik sarang tampuo. Kalau Al-Quran jadi pedoman awak, bisa disalasaian jo api. Jadi sarang tampuo tu jo api sajo disalasai lah, Pak. Jadi baru sajo. Iya kan? Yang kedua, bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, jangan Al-Quran ini pernah ditamatkan. Ado urang, "Ambo tamat Al-Quran." Yo sabana tamat, ndak nyo baco-baco sudah. Iya kan? Al-Quran itu sendiri, di dalam Al-Quran itu, kalau kita setiap kegiatan ibadah, itu ada di dalam surat Al-Muzammil, "Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalilan nisfah, awinqus minhu qalila, au zid alaihi warattilil Qur'ana tartila." Kaum muslimin, bapak-bapak, para jemaah, ambo dulu katam Quran tu, iyolah salasai Al-Quran tu dibaco sampai surek Amma dari Alif Lam Mim, ya kan? Atu katam Quran namonyo di kampuang. Barak jo rabano. Ya kan? Bapak-bapak, ambo dek ranggaik ambo bansaik, bako ambo lai nanggak bapitih. Jadi manompang sajolah jo baliau. Ya kan? Sagalo biaya nan timbua, kakak ayah ambo tu mambayia. Tapi ambo pandai mangaji dari anak baliau nan samo katam jo ambo tu. Nyo tanyoan dek urang ka juri, "Nan ma anak tadi nan paliang mandai mangaji?" "Iyadi nan ketek talingo sabalah tu," cek. Ha. Iya kan? Ha, apak caliaklah talingo ambo, kalau di YouTube ndak nampak doh. Iya kan? Ha, talingo ambo ketek sabalah, jo pakak-pakaknyo sakali tu. Jadi, kaum muslimin, kalau ka mangecek jo ambo, sambia duduak ko, sabalah suok ambo duduak. Sabalah kida ndak tarang ah. Sabab nyo cacek sajak lahia, ndak pakak kini doh. Ha. Kalau urang KPU kini ko lah pakak sudah pamilihan umum ko, sajo, Pak. Ndak nyo dangan kecek urang tu. Ini kaum muslimin. Dahulu ndak ado pakak. Kalau ambo sajak ketek pakak, pandangaran ndak amuah nan kida. Iya kan? Dahulu tu kalau awak khatam Quran tu, Pak. Iya kan? Nyo baituang dek juri ya, baco ko aja. Ah, baco ko aja. Sekarang, Bapak-bapak, ayat yang akan dibaca itu, itulah diulang-ulang mambaco sabulan. Abih ko ambo tanyoan jo gurunyo tu, "Sadah katam ko, lai ado jo anak ko mangaji ko?" Indak lai, Buya. Bab itu, nyo lah les baso Inggris, les baso Japang, les baso Mandarin, les baso Piaman. Ya kan? Les matematik, les fisika, les sagalo macam. Lah ado ngaji lai. Ya kan? Akhirnya bapak-bapak yang terhormat, sampai SMP, sampai SMA, ndak ado nyo ulang-ulang Al-Quran. Ah, itu banyak terjadi, Pak, urang nan lah sagaek awak ko, ndak pandai jo mambaco Quran. Ah, di kami kini, di tampek kami, urang gaek-gaek ko, ado urang qari tingga sinan, diadokan tahsin. Nan biaso kalau kami takziah, bapak-bapak yang terhormat, itu disuruah baganti-ganti kami ko mambaco Quran. Kalau tibo di ambo, lai ambo baco sajo. Iya kan? Ha. Ado urang nan dek batuak lah, nan angok pendek lah. Sabananyo pandai mangaji. Iya kan? Ndak pandai mangaji tu. Nan kecek suaro pendek, angok ndak sampai, suaro garuak, awak dek batuak. Iya kan? Ah, ini bahayanya. Ah, sekarang anak kita, cucu kita bukan membaca Al-Quran secara biasa, tetapi menghafal. Bara ka beruntungnyo awak. Iya kan? Sabab awak sajak dahulu, Pak, di kampuang kito di Sumatera Barat tu, harapan awak kan ka nan mudo ko, Pak. Tu mangko urang gaeknyo, latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, ilang niniak turun ka mamak, warih ka jatuah ka kamanakan. Ko nan gaek-gaek ko ndak lamo ko doh lai mati lai. Ya kan? Ah, ke mana estafet itu akan kita berikan? Tentu ke anak cucu. Dan dia harus diperhatikan dari embrio. Dan dia, kaum muslimin, harus kita gembirakan dengan hadiah. Ambo dulu juara azan di Kecamatan Baso, Pak, tahun 58. Tu hadiahnyo kambiang. Ndak tangguang gadang ati kami, ambo maelo kambiang tu pulang. Dibalian dek panitia kambiang. Ah, kambiang tu dipeliharo sampai baranak-ranaknyo. Ya kan? Jadi, untuk itu, apa yang disampaikan oleh Pak Ketua tadi, samo-samolah kito ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, indak samo dicari, lai samo dimakan. Kito pasamoan untuk anak cucu awak yang otaknya hebat menghafal Al-Quran itu. Lai tadanga dek Ibu tu? Ndak ado awak ka rugi doh, Pak, kalau anak cucu kito santiang baco Al-Quran. Ha, ambo hormatilah jamaah kalau deh. Yang terhormat niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak kito, pagawai sarak, pagawai adat, dibari kesehatan oleh Allah. Amin. Yang dihormati alim ulama cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama di nagari awak ko ndak putuih, sambuang basambuang. Ya kan? Kalau anak-anak menghafal Al-Quran itu, kaum muslimin yang terhormat, nanti diperdalamnya lagi, dipelajarinya Al-Quran, para jamaah, pedoman utama untuk kita patuhi adalah Al-Quran. Baru hadis, Pak. Jadi, sakali lai, ndak rugi kito cucu santiang mahapal Quran. Kemudian, nan kami hormati Bundo Kanduang Limpapeh, rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Balahan nyawo badan diri. sidingin tampa di kapalo, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan, balahan nyawo badan diri. Kok litak tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia, aia janiah tapian suci. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ha, tu hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Satitiak santan di kualinyo, masak kalio, ha, sikua kabau. Lorong dek baliau nan batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Bareh nan ditanak, siranih barek sinanih, ranik Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak, dilampok jo kalupak pisang. Masaklah nasi kambang bungo limau, sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sapanamnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Jadi, jan tingga-tinggaan bundo kanduang ko ndak, Pak? Bialah mantiaknyo nyo ka awak, co peluru Rambo muncuangnyo, jan apak tinggaan. Sabab nan ka lamak di awak nyo pandai mambuek. Ah, itulah jaso bundo kanduang ko ka awak. Mudah-mudahan bundo kanduang ko sehat sajo. Beko sudah mangaji ko, lai ado acara makan ko? Bu, lai indak takantuak? Indak. Co ibu ulang nan ambo baco tadi baliak. Indak dapek doh. Ah, indak ciek se pitaruah ambo nyo, lai buliah? Itu sudaro ambo Pak Basirudin sadang maambiak foto. Jadi, kalau video tu lah di-share nanti, ibu nampak di dalam, pitaruah ambo ciek sajo, jan lalok. Buruak video kami kalau nampak urang lalok dalam. Ya kan? Bulalang mato deh. Jan lalok. Kok dapek senyum. Ha. Jadi nanti kok lah mati ge ambo, Bu, video tu tingga. Iya kan? Ko ambo masuak YouTube, samo jo video Ustaz Ristawardi. Ha. Ado raso gadang ati tu. Iya kan? Ha. Jadi, ibu-ibu nan dipoto Pak Abbas kini tu, alah talamasuak salodang tabao di upiah. Sabananyo bintang utamanyo tu ambo. Iya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Iya kan? Ha, iya kan? Ha, ibu-ibu tabao di dalam tu. Jo apak-apak. Ha. Makonyo pitaruah ambo ciek sajo. Jan lalok kutiko dipoto tu. Buliah rancak poto. Ha. Iya kan? Tapi jan dikijok-kijok lo mato sabalah, ya kan? Ha, itu. Ha, jan bitu-bitu lah. Ya kan? Ndak lo rancak dicaliak tu dak. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, ayat nan ambo baco tadi surek Ar-Ra'd. Kalau kito agiah babarih dal ko, Ar-Ra'du. Bahasa Indonesianya petir. Bahaso Minangnyo patuih. Patuih itu, Pak, ada rasa harap mendengarnya dan ada rasa cemas. Kenapa? Karena petir itu adalah muatan listrik. Urang asa ditembak dek patuih, tu gosong badannyo. Iya kan? Nah, tapi ada rasa harap. Kalau ado patuih, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, tu musim ka sawah ka tibo lah tu kalau di kampuang. Ari ka paujan, baniah ka diserakan, sawah ka diba. Jadi patuih itu ado antara harap dan cemas. Harap supayo ari ujan, karano sawah banda langik. Cemas, kok dapek awak sadang mambajak ditembak patuih. Ha, itu, Pak. Awak mambajak sawah, tembak patuih. Bisa, bisa. Karano sawah tu lapeh, Pak. Ndak ado dindiang. Patuih tu di bawah, Pak, ndak di ateh. Iya kan? Ah, tu mangko setelah ari patuih tumbuah tindawan. Ah, tindawan tu lamak. Urang kini manyabuik jamur. Nan jamur tu gata-gata di salek pao, yo jamur. Iya kan? Itu cindawan namonyo. Cindawan patuih. Ha, ini bapak-bapak ini. Ado urang batuka-tuka namonyo, gitu. Ya kan? Itu bukan jamur, tapi cindawan. Lamak dari gulai ayam tu kalau digulai. Nah. Ya kan? Nan namonyo patuih ko lah jadi pantun di Minang. A, di ma Apak mambaco pantun patuih ko di surek, di apo? Di Curito Minang. Di ma kio? Ndak takana, Pak? Di curito Magek Manandin jo Subang Bagelang. Lai pernah mambaco curito tu? Ha, sabagai urang Minang, cari curito tu baliak. Iya kan? A nan kato Magek Manandin ko dalam pantunnyo, guruah patuih panubo limbek, pandan tajamua di subarang, 700 carian ubek, Subang Bagelang batamu mangko sanang. Jadi patuih tu lah jadi pantun. Ternyata dalam Al-Quran ada surat petir. Iya kan? Ah, yang dalam ayat ini walaupun surat petir, tapi aratinyo rancak. Apa itu? Jannatu adnin. Sekarang saya bertanya dulu kepada jemaah, ingin masuk narako atau ingin masuk surga? Sarugo nan ma nan katuju di ibu jo apak? Kalau di ambo sembarang tu nyo lai masuak sarugo lah. Ndak ka miliah-miliah ambo tu. Iya kan? Nan takuik awak masuak narako. Labiah-labiah kalau masuak narako tu khalidina fiha, kekal selama-lamanya. Jadi janganlah kita murtad jadi orang Islam ini. Janganlah kita meninggalkan Islam lagi. Asa lai Islam awak, Pak, mukmin, nanti awak dek ndak nabi, Pak. Awak kan ndak nabi ko doh. Ado babuek pahalo, ado babuek doso. Ah, nanti ditimbang. Kita ndak akan dirugikan. Ternyata timbangan awak barek ka kida, barek doso dari pahalo. Lah nyo suruah lo dek Allah mamareso amalan sunat. Akhirnyo amalan sunat ndak ado doh. Apak ndak amuah puaso Senin Kamih, ndak amuah salat sunat, sudah assalamualaikum, lari se pulang. Ndak ado rawatib, basidakah pamaleh lo. Iya kan? Akan ndak ado amalan sunat tu doh. Ah, jadi barek doso dari pahalo. Transit di narako lo, Pak. Ado ambo transit tu nan tak talok. Ya, Pak, Pak? Mako kito carilah tiket sajak kini, lansuang kito nanti lancar maniti sirat, mudah dihisab, barek pahalo kito dari doso, meniti sirat seperti kuda lari kencang, maka beruntunglah kita masuk sorga. Itu dimulai dari kematian. Kalau mati awak husnul khatimah, Pak, itu murah se urusan tu. Tapi kalau su'ul khatimah, ha, urang KPU nan mangicuah ko, Pak. Kalau indak tobatnyo dulu, nah, indak tobatnyo tu. Nyo kan urang nan aturan kalah, dek nyo mangicuah, kan nyo manangan. Itu tujuannyo. Dek dapeknyo, indak tobatnyo tu, Pak, sansaronyo di akhirat. Iya kan? Nah, itu kaum muslimin. Jadi, di dalam iduik ko, kito buek selah nan elok. Mangko kecek niniak awak di Minang, maukua samo panjang, manimbang samo barek, malatakan sasuatu di tampeknyo. Iya kan? Kito paciklah papatah Datuak Parpatiah. Ah, kecek Datuak Parpatiah. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Ah, itu niniak kito Datuak Parpatiah tu dulu. Kalau nyo ka mamutuihan suatu urusan, itu manuruik alua jo patuik. Iya kan? Ah, cubo, Pak. Misalnyo di TPS urang paliang banyak 300. Iya kan? Ah, tapi hasilnyo nan manang ado 800. Atau lai manuruik alua jo patuik karajo urang cak itu? Indak. Ko nyo baliakan ko nan ma urang ko nan patuik ka di alua. Eh, itu tanyo. Tanyato kini, Pak, pemilu nan kini ko ndak amuah urang di alua se sarupo 2019 lalu. Nyo urus lo di urang. Iya kan? Di ma tibonyo lah beko setelah berusaha, berusaha. Memang dalam Al-Quran disuruh begitu. "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Kalau kito tahu dicurangi urang, kito harus mencari keadilan. Itu usaho. Setelah kita berusaha, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Baru bertawakal ka Allah. "Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Allah sangat cinta kepada orang yang bertawakal. Bu, ba mangko ambo dibuekan dek pangurus teh talua ko. Iya kan? Karano pitaruah mambuek teh talua ko lah ado di YouTube. Supayo jan kanai sindia pangurus ko nyo buek sajo. Sabananyo nan manyuruah mambuek teh talua ko ndak ambo doh, ayam nan punyo talua ko. Ayam kalau lah sudah batalua, Pak, tu ustad nyo imbau. Sudah nyo batalua tu, "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo bisuak ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, keceknyo tu, Pak. Iko talua den lah kalua. Buek teh talua untuak ustad tu. Jan aia putiah ka aia putiah se, marapuang alang-alangnyo, cek. Jadi ayam nan manyuruah. Patuik dibuekan patuik. Partamonyo lah gaek. Nan kaduo kurang lah. Indak amuah ambo pai wirid ko, Pak. Labiah-labiah sajak masuak HP ko, ah. Iya kan? Mungkin berang Allah. Pai salang Ristawari, den sehatan badan ang. Den bisiakan ka jamaah tu mambuek teh talua, cek. Iya kan? Alhamdulillah, Bapak-bapak. Iko di Riau, ari kini ko, ah, lah masuak ari nan kasalapan. Kasambilan. Ha, lah sambilan ari. Dimuloi dari Pakalan Kurinci, taruih ka Kandih, taruih ka Siak. Ah, baru dalam Pasa Pakanbaru sajak tanggal 27. Ha. Nan ari kini ko, Pak, sabanyak wakatu salat wirid ambo. Ha. Subuah, zuhur, asar, magrib, isya. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Sia nan mantakdirkan jo itu Allah. Ba mangkonyo kirim ambo dek Allah ilia mudiak ko kini. Nyo sehatkan badan. Allah tu ibo, bini ambo lah mati. Nah. Kalau ambo di rumah se sajak bini mati ko tu takana-kana jo bini ko. Bini ambo tu samaso ambo nikahi dulu, Pak, umua 21, ndak tangguang rancak no doh. Iko manuruik mato ambo, Pak, ah. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Sabab indak lo pernah nampak dek apak doh. Iya kan? Ha. Rancak bana manuruik ambo. Baranaknyo ciek, ah, tambah rancak. Baranak nan kaduo, tambah rancak. Agak se lah dek apak, sabalun ambo babini, karajo ambo manonton satiok malam ka bioskop. Itu se nan banyak maabihan pitih. Ado lapangan Imam Bonjol, ado lo layar tancap sinan. Ah, tu filemnyo rancak-rancak lo tu. Ah, singgah lo ka sinan, sudah sumbayang Isya. Biko dipareso pitih ndak ado, ka pulang lai, bajalan kaki se lai. Dari Kota Padang tu ka Mato Aia nan dakek tu nyo, Pak. Tapi sajak ambo babini, Pak, ndak ado ambo nonton lai. Inyo se ambo tonton siang malam, pagi, sore, iya kan? Sampai anak limo, iya kan? Ah, kini baliau tu nan tak ado lai. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bia den tunjuakan. Jan lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek apak kamatian bini. Ini. Ibo-ibo se ati dinyo, Pak. Tabayang jo galaknyo. Ai, Allah ndak amuah mampadia ambo co itu. Ya kan? Nyo garakan ati urang Islam ko, ya kan? Mamanggia ambo Ilia Mudiak. Ha. Ya kan? Alhamdulillah, lah sampai ka Bali, lah sampai ka Kalimantan. Kalau sabalun masuak HP ko, Pak, sakadar Padang sajo, Padang, Bukittinggi, Payakumbuah. Itu sajo nyo. Ya kan? Tapi kini lah malala ka ma pai. November patang ka Australia. Desember ka Malai, aku insya Allah ka Japang lai. Tantu paralu lo bahaso Japang ko untuak di palabuahan, eh. Ya kan? Ha, untuak di bandara. Bahaso Japang ko ndak sulik mampalajari doh, Pak. Sababnyo tulisannyo jo bacaannyo samonyo. Kalau tulisan tu dibuek jo tulisan Latin, pi kok jo tulisan Japang tu, tu ndak dapek lo, Pak. Iya kan? Kalau nyo tanyo awak di urang imigrasi bisuak di bandara tu, iya kan? Ang urang ma, cek? Watashi wa Indonesian desu. Ambo urang Indonesia. Namo ang sia? Ristawardi desu. Itu bahaso Japang tu, Pak. Tapi kalau ndak dipalajari, Pak, bahaso urang lain ko bisa salah paham, Pak. Samo kutiko urang Payakumbuah manggaleh kalamai, maso awak dijajah Japang, masuaklah Japang ko ka Pasa Payakumbuah. Ibu-ibu manggaleh kalamai maso tu alun plastik bungkuihnyo lai doh, Bu. Indak, indak karisiak doh, Pak. Kalupak batuang. Iya kan? Iya kan? Kecek ibu-ibu ko ka Japang nyo angkek kalamai ko, boli lawan. Baso Payakumbuah kan baitu. Iya kan? Lai ngarati Japang? Indak. Kecek Japang ko, iko kue nan ibu jua ko, a namonyo, baso Japangnyo, kore wa nan desu ka? Kecek ibu ko, iko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan, ko nan lombuak, kecek. Ya kan? Lai nyambuang baso tu? Indak. Bangih Japang ko, Pak. Kecek Japang ko bangih, bagero, cek. Nyo manjajah mah. Ibu ko ndak cameh ge doh. Cek ibu ko manjawek, ndak bagulo doh, Wan, basoka, cek. Jadi, paralu jo kito palajari baso ko, ya. Baso Piaman se awak pandai, Pak, ndak mambayia sate doh. Ambo disuruah, kecek disuruah baa tu ah. Malah biaya apak tu magian. Ndak amuah nyo mangecekan sia biaya. Manga Ustaz nyo suruah? Nyo suruah ambo dari Padang ka Jakarta mangikuti training Ary Ginanjar tu ah. Sangkek tu alun ado gedung 165 tu lai. Di ma? Di apo? Di Islamic Center, di gedung, ya, di Gatot Subroto. Nah, diagiah ambo pitih 10 juta, ya kan? Tu diagiah lo oto jo sopir. Nah, jadi ambo sanang salamo training tu. Sia nan samo training 165 tu jo ambo, Pak Azwar Anas, Wali Kota Padang Fauzi Bahar. Tu sari itulah lamo, Pak. Iya kan? Jadi pagi-pagi ambo ka masuak gedung tu, ado urang manyubarang cucunyo ka pai sakolah. "Hati-hati, anak." "Iya, Opa," kecek cucunyo ko. Tu ndak tantu dak, tu kan bahaso Indonesia mah. Tantu ndak bisa manilai urangnyo dak. Baikolah naiak cucunyo tu ka oto sakolah, iya kan? Inyo ka babaliak, ado urang diantak becak. Mati ang kanai lanciang je. Ini bapak, ambo dakek iko urang Piaman ko macam. Ambo pandai na mancetak baso Piaman ko. Jo, di ma Jo mudiak Jo? Awak Kue Taji je. Ngku mudo di ma je? Awak urang Agam je. Iya kan? Ha, iyo je. Ha, ka lapau lu, ka lapau lu Ngku Mudo je. Iya kan? Ha, nyo ambiak sate. Ndak amuah nyo narimo pitih tu, Pak. Ha, tu nyo. Jadi, apak kalau ingin perai, dangan bahaso urang tu, tiru bahasonyo tu. Bapak-bapak ini. Iya kan? Nyo raso dakek jo awak tu. Ha, ina. Tapi kalau ustad basuo dek apak di rumah makan, jan apak nantian ustad ko mambayia. Iya kan? Apak mambayian capek. Iya kan? Bab itu, ustad tu kan ka mangaji beko tu. Ah, badannyo tu lah tumbuah jo gizi nan rancak, jo makanan nan pereh tu. Iyo kan? Ah, nyo bao pai mangaji. Apo pahalo? Ah, pahalonyo dapek lo dek apak nan mambayia nyo makan tadi. Ha. Kan lai tadanga dek apak tu. Asa basuo ustad di kadai minum, di kadai nasi, jan dipadia nyo mambayia. Bayian ustad tu. Jadi, curito awak tadi kan sarugo. Ruponyo di akhirat nanti, ado urang masuak sarugo ko sakaluarga. Supayo nak jaleh, bapak-bapak, ibu-ibu, kito bacolah aratinyo, ya. Jannatu adnin. Nah, jadi sarugo Adnan. Ya kan? Ini dimulai dari ayat bara tu? Masuk ke dalamnya orang-orang beriman yang terdiri dari bapak-bapak mereka, anak mereka, pasangan hidup mereka, cucu mereka. Jadi artinya orang sekeluarga ada masuk surga. Makanya bapak-bapak, di dalam ayat lain, setiap kepala keluarga diingatkan oleh Allah. Apa kata Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Nah, tu ayat tu populer mah. "Oi urang nan beriman, paliarolah keluarga engkau dan anak-anak engkau dari api neraka." Ya kan? Ah, kalau kita memeliharanya, kita didik sebaik-baiknya, kita ingatkan Al-Quran seperti anak kita yang menghafal itu, maka semuanya nanti masuk surga. Lah bakumpua awak sekeluarga di dalam sarugo tu, malaikat masuak. Ya kan? "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Malaikat masuk ke dalam sorga itu melalui pintunya. Ya kan? Ah, kemudian malaikat tu mangecek ka urang nan sakeluarga tadi, "Salamun alaikum." Selamatlah kamu, wahai ahli sorga, yang kamu sekeluarga masuk ke sini. Kenapa engkau mendapatkan ini sekeluarga? Seluruh kamu itu, dari kamu, istrimu, anakmu, cucumu, menantumu, dia sabar ketika hidup di dunia ini. Jadi, salamo awak iduik ko, Pak, apo sajo cobaan sabar. Kalau kini mulai cobaan sarupo taun 65 Gestapo ka malatuih ko, Pak. Ah, bahan pokok nan ka dimakan maha. Di Bogor lah samo jo taun 65 lu, Pak, lah babarih urang bali bareh. Iya kan? Nah, tu nyo. Ah, lo ko lah nan ka tajadi, indak tahu awak. Itu dalam ilmu Allah. Iya kan? Ah, tu. Ah, kalau orang beriman tadi, orang sabar itu, bagaimana dia menyikapi nan sagalo maha ko? Kutiko murah, nan magiah rasaki awak Allah. Iyo. Kutiko lah maha, nan magiah rasaki awak sia? Allah juo. Ndak paralu kito ragu, kito punyo Allah. Ha. Tapi kalau indak turun-turun harago bahan pokok ko malakik tanggal 11 Maret bisuak, ah, bapuaso se awak sabulan tu. Ya kan? Lai setuju tu? Parak siang tu ka makan yo, Ustaz. Ha, ya kan? Kalau ndak tabali bareh lai, bali se bakwan. Ya, jo pisang. Ya kan? Ah, sudah tu minum aia putiah ko banyak-banyak. Kecek urang gaek nan evakuasinyo di zaman Balando. Urang gaek dahulu nan iduik zaman Balando tu, Pak, ndak sasanang awak kini tu. Masuak Balando, lari ka dalam rimbo. Masuak Japang, lari ka dalam rimbo. Baitu dulu urang gaek awak. Jadi urang kini ko, Pak, lah manikmati pisang bakubak, andaknyo nyo basyukur. Supayo kemerdekaan ko bisa merata orang mendapatkan, maka orang yang melaksanakan tugas sebagai mengurus daerah negara ko, Pak, harus jujurnyo. Jan samo jo mamijak batuang sabalah, ciek diangkek, ciek dipijak. Nan tajadi co itu kini, Pak. Kok undang-undang nan jalan, yo hukum undang-undang jariang lawah. Pak, kalau lawah mambuek sarang, dari a nyo buek? Dari aia liua miang. Irik no aia liua tu ka mudiak, ka ilia, ka mudiak, ilia, ka mudiak, ah, tabuek sarang. Untuak a dinyo tu? Tampek tingga, jo untuak manjarek makanan. Sudah nyo buek sarang di lawah ko, Pak, nyo duduak di suduik. Kalau lalu rangik jo langau, Pak, ah, tasangkuik di banang lawah tu. Nyo bagatah. Ah, itulah jadi makanannyo. Tapi kalau kumbang nan lalu ka sinan, lai tasangkuik? Indak, Pak. Putuih banang lawah tu, jo lawah-lawah tu lari. Aco itu hukum di nagari awak, nagari lah merdeka ko, Pak. Tajam ka bawah, tumpul ka ateh. Undang-undang hukum, undang-undang jariang lawah. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lah lapeh. Itu, Pak. Jadi kita harus banyak sabar dan berdoa kepada Allah. Apak mandoakan urang-urang sasek ko, Pak, jan disumpahi doanyo. Iya kan? Minta ka Allah, tunjuakilah urang ko, ya Allah. Nabi co itu, Pak. Lah ka dibunuah Nabi, dilempari jo batu, nyo tawarkan jasonyo dek malaikat Jibril. "Kalau co iko engkau, ya Rasulullah, engkau mengatakan yang benar, tapi disiksa. Minta izinkan ambo ka Allah, ambo ancuakan urang Quraisy," kaco. "Ambo yo ka minta bantu jo ka engkau, Jibril, tapi indak maancuan urang ko doh. Manga? Maaminkan doa." Ah, mandoalah Nabi ka Allah, Pak, ka urang nan kurang aja ka inyo tu. Ah, doa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Tolong tunjuki kaum saya ini, ya Allah. Dia berbuat begini kepada saya karena belum tahu ajaran saya. Patuik Nabi tu, bapak-bapak, dipuji akhlaknyo dek Allah. Mungkin kalau apak taniayo disiksa urang, tibo malaikat Jibril. Misalnyo namo apak Amiruddin, "Pak Amir, yo, minta izinanlah ka Allah, ambo ancuan urang nan maniayo apak." "Oke, malaikat." Agak gisa tek. Ini bapak. Ah, Nabi ndak muah. Iya kan? Ah, itu akhlak Nabi tu. Jadi, kaum muslimin, pantas Nabi itu mengatakan, orang terbaik itu siapa, Rasul? Bukan orang banyak salat sunat. Bukan orang banyak puaso sunat. Orang terbaik itu ibadahnya banyak, tapi ibadah itu berpengaruh kepada akhlaknya. Iya kan? Banyak na ibadahnyo, akhlaknyo buruak, ah, itu orang ndak masuk baik, kata Nabi. Sebab ibadah itu, kaum muslimin, mengontrol diri untuk kita tetap dalam koridor berakhlak. Orang yang berakhlak tu, Pak, ka musuah se nyo berakhlak. Kalau nan ambo curitoan tadi kan Nabi, Pak. Ah, tapi lah jauah dari Nabi. Ado namonyo Salahuddin Al-Ayyubi. Ketika itu terjadi peperangan antara orang Islam dengan orang Salib. Tentara Salib dipimpin oleh Panglima Richard dari Inggris. Tentara Islam dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Ternyata ada tentara Islam, anak buah Salahuddin ko, nyo agiah panah baracun. Iya kan? Ha, racunnyo nan babayo tu. Kanailah Panglima Richard ko, lansuang tubuahnyo ijau kejang-kejang. Tapi ajal ndak sampai doh. Dibawo ka rumah sakik, Pak, hanya bisa menghilangkan rasa sakit, tetapi tidak bisa menyembuhkan. Ya kan? Mandanga itu, datanglah Salahuddin ko ka rumah sakik. "Pak, lai baransua sehat panyakik Panglima Richard ko?" "Indak, nyo karacunan kanai panah." "Iyo," kato Salahuddin. "Pak, ambo diagiah ilmu dek Allah. Bisa ambo, insya Allah, manangkal racun." Kito kalua racun di tubuahnyo ko. "Apak sia?" kecek urang rumah sakik. "Ambo musuahnyo," cek. Iya kan? "Ndak picayo kami ka apak doh," cek. "Apak musuahnyo ka apak ubek iko. Kok dapek di apak matinyo kini mah," cek. "Indak," kecek Salahuddin. Iya kan? "Saya akan bersedia bertanggung jawab kalau yang lain-lain ambo karajoan. Ambo urang Islam. Ambo jujur, ndak curang doh," cek. Ah, kiro-kiro urang KPU ko ado urang Islam, Pak? Jadi orang Islam itu jujur. Ya kan? A caro apak maubeknyo baa? Ah, mudah-mudahan sadarnyo sakali ubek, sudah tu ambo pakai, apo lai? Oh, topeng yang serasi dengan kulit. Supayo jan tahu nyo baso ambo, cek. Diberlakukanlah Panglima Richard yang kena racun ini sebaik-baiknya merawatnya oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Bakaua bakeh nan kiramaik, mamintak bakeh nan ka buliah, Allah maagiah kandak, sehatlah inyo. Begitu sehat dia pulang, lansuang nyo pimpin anak buahnyo. Pergi kita ke Damaskus, kita hancurkan kota Damaskus, kita cincang Salahuddin Al-Ayyubi. Tambah basamangatnyo dek lah sehat tu, Pak. Ha, lah jalan jo tantaranyo. Rupo di jalan batamu kurir. "Kama, Pak Richard?" "Ambo ka pai ka Damaskus, ka mancancang tubuah Salahuddin Al-Ayyubi. Kalau ndak mati nyo ndak sanang ati ambo," cek. "Pak, buliah ndak ambo mambari saran ka Apak?" "Buliah." "Babaliaklah Apak ka rumah sakik dulu. Baa ko kecek urang rumah sakik, atau Apak sampaianlah niaik Apak." Iya kan? Painyo ka rumah sakik, a nan ka ambo tanyoan ka rumah sakik tu, tanyoan sia nan maubek Apak. Tibo Panglima Richard ko sinan, iya kan? Nyo tanyoan, sia nan maubek ambo? Nan maubek Apak, musuah Apak. Sia? Salahuddin Al-Ayyubi. Mandanga itu, Pak, lansuang dari 180 darajat turun baliak ka 90. Lai pai jo nyo ka Damaskus tu, lai. Manganyo ka sinan, tibonyo sinan, tasimpuah lutuik nan duo, disusun jari nan 10, mamohon mamintak maaf. Ndak tabayang di ambo akhlak urang Islam ko. Lai Nabi Salahuddin tu? Indak, Pak. Iko sabananyo nan ka nyo tiru di urang KPU ko. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Ndak Nabi nyo doh, manusia biaso. Iya kan? A kecek Salahuddin, "Pak Richard, baa mangko ambo maubek Apak? Baa ko ndak ambo bunuah se? Anda kena korban ketidakadilan oleh anak buahku. Malah anak buahku itu yang telah saya perhentikan jadi tentara. Karano ndak minta izin ka ambo, nyo agiah se panah baracun. Nan kaduo, dalam Islam, musuah nan lah lamah ndak buliah disakiti. Kalau ditawan musuah, nyo tabuih dek negaranyo, diagiahan baliak dengan perjanjian ndak akan mengulang kesalahan. Cuitu kami urang Islam, Pak. Tapi dek Apak banafsu nak mambunuah ambo, karano agamo kito balain, ndak kito ikuikan tantara ko doh, Pak. Kita bertarung one by one." Ya kan? Ha. "Kalau Apak pandai silek buayo lalok, ambo pandai silek harimau," cek. Ya kan? Ha, kalau Apak capek, beko ambo mati. Ya kan? Lai amuah Panglima Richard tu? Indak, Pak. Urang nan lah babudi elok ka awak. Nyo paguik-paguik Salahuddin tu. Minta maaf. Ah, itu akibat dari akhlak, Pak. Jadi, Apak 5 tahun nan ka tibo, kok tapiliah jadi urang KPU ko, jan ditiru lah nan kini ko. Ini bapak-bapak. Elok-elok salah akhlak, Pak. Karano kito ka mati, baa mampatangguang jawabnyo di akhirat nanti. Labiah-labiah kalau ndak tobat. Ya kan? Ado adiaknyo gadih, namonyo Putri Irine. A kato adiaknyo, "Ndeh, elok bana akhlak urang Islam ko yo, Da. Ambo masuak Islam yo," cek. Ternyata diizinkan oleh ibu dan ayahnya serta kakaknya. Masuak Islamlah Putri Irine tu. Lansuang nyo sekolah di pesantren Salahuddin. Kiro utaknyo encer, utak minyak, Pak. Baitu diangekan jalangnyo. Ado utak urang ko, utak talua, baitu diangekan bakunyo. Lah salasainyo sekolah di pesantren tu, ya kan? Putri Irine tu rancak, tinggi samampaik. Ah, tibolah Panglima Richard ko ka sinian. "Manga abang kamari?" "Ambo mambawa pasan ayah jo induak awak." "A pasan ayah?" "Adinda kan lah gadang. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Sungguah karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Siriah nan lah babuah labek ko, Diak, nak mamindahan induak awak ka carano lai, Diak." Lai mangarati, Pak, bahaso den tu? Rupo pandai lo Panglima Richard ko papatah Minang. Iya kan? Ah. Kalau ado pilihan adinda, urang tuo awak maizinan, urang tuo ndak mamaso doh. Tapi kalau ndak ada pilihan, orang tua kita yang akan mencarikan jodoh untuk adik dinda. Dek anak ko anak gadih, Pak, anak gadih nan elok, lah tadidik lo jo Islam, batambah pamalunyo, Pak. Anyo imbau se kakaknyo ko, nyo babisiak, bisiaknyo bisiak Sungai Pua. Lai takana dek Apak bisiak Sungai Pua? Iya kan? Dek nyo mapa basi, Pak, walaupun nyo babisiak, kareh jo. Ko indak, ndak tadanga dek urang. Dah. Aden kanai ati ka guru den, Salahuddin Al-Ayyubi ko, cek. Iyo bana, kecek cakak. Iyo dah. Nyo ganteng, cek. Iya kan? Kaum muslimin nyo paiyoan jo urang gaeknyo di Panglima Richard ko. Kiro buliah dek urang gaeknyo. Nyo lamarlah dek Salahuddin, iya kan? Putri Irine ko ka bininyo. Salahuddin ko rupo atinyo lah di dalam lo. Ha. Nyo lamar jo baso Arab, ndak dapek di den. Ha. Kito pindahan se ka baso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok. Baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, bawolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Pantun Minang ko sindia-sindia sajo, Pak. Nan ameh lancuang lai tahu, Pak? Ibu lai tahu ameh lancuang? Imitasi. Sabanta dipakainyo lah itam. Ah, jadi dirinyo nyo ibaraikan ameh lancuang, intan pudi nan nyo lamar. Niaiknyo nak jadi cincin untuak dipakai salamonyo, untuak barumah tangga tu mah mukasuiknyo. Iya kan? Nyo jawek lo pantun ko dek Putri Irine jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Ikolah kalamahan awak ndak sekolah ko, Pak. Iya kan? Sekolah lai di pesantren dulu, Pak, pi ndak masak nahu saraf tu. Jadi ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Cuma nyo izinkan juo dek Allah jadi penceramah. Ah, kecek Putri Irine, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Hatiku dalam hatimu, Bang. Oh. Ya. Ah, nikahlah Salahuddin Al-Ayyubi jo Putri, akibatnyo, Pak. Ko akhlak kaji awak tadi, kan? Akhirnya Inggris Islam selama 800 tahun. Dengan apa ditarik mereka? Bukan dengan paksaan, bukan dengan kecurangan, tetapi dengan akhlak yang baik. Akhirnyo Islam Inggris tu salamo barapo tahun. Jadi negara Barat tu dulu lah Islam, Pak. Kemudian kafir. Ambo itu nan khawatir ambo Indonesia ko. Iya kan? Kok barubah jadi kafir sapaningga awak. Iya kan? Baa kok sapaningga awak, awak kan lai gaek nan umua 70 ko, Pak. Nyo nampak sangko umua Apak sampai 100 lai. Kok 100 nai eleh, Pak, lai. Iya kan? Ha. Eleh. Ah, generasi nan katibo. Allah tidak menjamin Islam bertahan di suatu negara. Tapi Allah menjamin Islam ini ndak akan hilang di dunia. Tapi nyo paganti-gantian dek Allah. Kini di barat lah mulai lo baliak. Ambo mangaji ka Australia tu, Pak, lah banyak gereja nyo bali dek urang awak. Untuak jadi masjid dan musala. Iya kan? Jadi nyo batuka-tuka nampaknyo, Pak. Bisa ndak Islam abih di Indonesia ko? Labiah-labiah kalau apak ndak amuah manunjang anak cucu mahapal Quran ko. Al-Quran ka Al-Quran se kajian, banyak buku nan lain. Ha, kalau itu cek Pak, itulah apak sato mailangan Islam. Lai tadanga dek Apak tu. Sebab kitab Allah ni ndak main-main. Nyo sabagai hudan, petunjuk. Jadi, kalau akhlak awak lah baiak, Pak, baru klop kito puaso Ramadan. A gunonyo puaso Ramadan kalau ka kurang aja jo. Jadi, satiok batambah umua awak, satiok taruih awak mandanga kaji, mangaji ceramah, harus barubah parangai awak, Pak. Harus akhlak awak tambah baiak. Apak sajak di Pakanbaru ko ndak ado jalan-jalan ka Pariaman? Pailah bajalan-jalan ka Pariaman. Manga kami ka lai, Ustaz, mato pancarian kami siko. Ado nan ka caliak di Pantai Gandoriah tu, urang mampasewoan baruak bacamin. Nyo sewa lo 3.000, Pak. Iya kan? Pandai baruak tu bacamin, Ustaz, pandai. Samo jo awak selfie. Ha, kecek baruak, nyo pindah lo ka tangan kida. Bagiah lo baruak tu sarawa. Iya kan? Iya kan? Atau batanyo ambo ka urang tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin ko, Pak?" "Ah, kalau agak 2 tahun lah, lai ado parubahan," cuma. Galak lo tukang baruak tu. Ruponyo baruak ko bacamin, ndak nyo paratian badannyo dalam camin tu doh. Kalau baruak ko bacamin nyo paratian badannyo, sudah bacamin tu, tu painyo ka tukang jaik. Ah, ka baruak baitu mah dah. Jo. Salamo ko ambo mamanjek karambia, batilanjang se tumbuang ambo gadang. Anyo caliak dek urang sabalik. Buruak bana ambo caliak dalam kaco batilanjang ko. Ndak baitu doh jo, bueklah baju ambo agak sapasang. Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak. Jadi rajin awak mandanga kaji ko, ndak barubah parangai tu. Ah, samo jo baruak bacamin. Ndak siko doh di Padang. Ya kan? Jadi mudah-mudahan kita sambut Ramadan ini dengan akhlak yang baik. Kalau kita berakhlak baik, Bu, ado awak tasingguang jo urang ndak mandandam awak tu. Kito maafkan sajo, itu urang akhlak baiak tu. Iya kan? Nah, tasingguang ibu dek suami, maafkan sajo. Iya kan? Ko ambo contoh, lai buliah? Lai. Suami ibu dulu kapalo dinas maso karajo. Kan acoknyo kalua daerah dinas tu. Iya kan? Ari ka puaso bisuak, kini umuanyo lah 70 lah sagaek ambo ko. Nan biasonyo lai mintak maaf jo ka ibu, tapi ado kasalahannyo ndak nyo akui ciek. Dek umuanyo lah 72, iya kan? Kok ka iduik, kok ka mati lai. Ah, ka puaso bisuak ko nyo akui kasalahannyo tu lai. Nyo dakek ibu tu, nyo uruik-uruik pungguang ibu. Baa uda ko? Awak lah samo gaek. Wah, tu manangihnyo. Baitu mah ibu. Kutiko ambo dinas kalua-kalua daerah dulu, ambo ndak ado selingkuh, ambo ndak ado bazina. Cuma untuak manyalurkan nafsu biologis ambo sacaro halal, ambo nikah di Palembang ciek. Salamo ko ibu kan takicuah di nan tarang. Kok ilang di nan kalam tu lah biaso. Ya kan? Takicuah di nan tarang ati ibu. Tapi ibu kan ndak tahu doh. Balanjo ibu kan ndak kurang. Anak ambo duo sinan lah bacucu lo ambo tigo. Bu, karano ibu lah ambo kicuah se salamo ko, maafkan ambo yo. Kok ado suami ibu mode tu lai, Muhammad Maman? Jan naniang se, jawab lah. Ndeh, maafan se lai, jan mandandam ka baliau. Bialah dah, balanjo ambo kan ndak kurang salamo ko doh. Ha, ba mangko nyo mintak maaf, inyo maraso lah mangicuah salamo ko, alun mintak maaf lai. Lah jujur nyo mintak maaf, diagiah maaf se. Malah ibu tambah redaksinyo jo nan rancak. Da, tarimo kasih yo Da, uda babini sinan. Baitu je. Nan biaso ambo se uda palosoh sorang, tu lai ado cek nai. Ha, ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Jadi, orang yang berakhlak tidak pendendam. Ah, apak-apak baitu pulo. Iya kan? Kok ado ibu mangecek kasa ka awak, awak batanyo eloknyo. "A samba awak ari kini, Bu?" kecek awak. Kan elok tanyo awak tu. Ah, caliak se lah batuduang, bara no uda magiah pitih, mamiliah-miliah no samba se. Ha. Baitu nyo keceknyo ka awak. Iya kan? Ha, kito jan emosi lo. Iya kan? "Maaf yo, Bu, ambo nyinyia batanyo, Mas." Iya kan? Atau dimakan se samba nan ado tu lah. Ndak usah mandandam awak ka urang rumah. Urang rumah ko banyak jasonyo ka awak, Pak. Lai takana dek Apak jasonyo? Allah lo manggarakan co itu, lai takana dek Apak? Satiok bini awak palupo, Pak. Tapi awak nan baruntuang. Jadi, kalau ado bini Apak pai ka pasa, Apak bapasan, "Balian iko yo, Bu," luponyo. Jan berang Apak ka inyo. Padusi palupo tu awak baruntuang. Baitu, Ustaz. Ambo anak ambo nan kaduo sonsang, Pak. Kakinyo lahia dulu, tasangkuik lienyo. Diimbau ambo dek bidan ka dalam tu, Pak. Sakik bana di Ibu Ristawardi, sakik tu ambo alun ustad lai. Iya kan? Bapacik ibu tu ka bahu ambo. "Dek sakik Da, maafkan den yo Da, kok mati den." Iya kan? Kan ndak tangguang sakiknyo baranak sonsang tu doh. Lah 2 taun anak sonsang tu, umuanyo lah baranak lai ibu ko sakali lai. Baa itu, dek nyo lah lupo se sakik tu. Bapak Ibu. Jadi bini awak kalau palupo, awak nan baruntuang. Tu mangko sampai anak urang 11, sambilan bagai nyo palupo. Kalau ndak palupo lah bini awak ko, Pak, jan dakek yo Da, kito lai sakik baranak ko macam. Iya kan? Jadi jan bangih-bangih ka istri, ndak, Pak? Cubolah dapek kamatian bini, ndak ado nan maabeh awak di rumah lai. Iya kan? Ha, tu. Jadi, kita saling memaafkan untuk menyambut Ramadan. Ndak boleh kita ego memperturutkan emosi. Ya kan? Urang-urang KPU nan tak jujur ko kito doaan se, Pak. Supayo nyo jujur dan minta ampun ka Allah. Jan disumpahi nyo, Pak. Ndak hak awak tu doh. Itu Allah nan ka mangutuak, ndak ado hak awak. Kito doakan, "Ya Allah, tunjukilah mereka kembali kepada jalan yang benar." Ah, itulah tausiah kito malam kini, Pak. Ndak ado mangaji ambo nan sapanjang ko doh, Pak. Ya kan? Kok dek batamu jamaah ja salam sakali ko mah. Ado ndak Apak nan urang Baso? Kecamatan Baso, ado? Ado, Pak. Ado, ya? Ha. Jadi, ambo di Kecamatan Baso, di Nagari Tabek Panjang. Ya kan? Dusunnyo Aia Tabik. Ya kan? Rumah Ranggai.